gruppo motoristico, con un grande applauso, e anche la nostra valletta Alessia per l'entrata della Coppa.